baila y goza en tu radio favorita, La Traviesita Encantadora. Vámonos con el tema que nos dice, el tema que se llama, y se titula algo de la música, el tema que se llama, ahí está, ahí está. Y esto es un ex Venga sabroso. del poder de la cumbia en México. Grupo Hoy en esta noche las chicas encantadoras, todos los chicos poetas. Ándale Francis Lima. Escucha el ritmo y el sabor. ¿Hoy con quién? El sabroso de los cabos, el Miguelón. Sonido. Charanguero. Venga, saludos para toda la banda de Tlalnepantla. Alejandro Mireles. ¿Hoy con quién? El sabroso de los cabos, el Miguelón. Sonido. Charanguero. Aquí dice. Juan de Aragón y el medio de los años. Venga los saludos para Odilón. De parte de Alejandro. Toda la banda de Tlalnepantla. Hoy en esta noche nos acompaña. Venga. Venga sabroso. Diego Nacho Serrano. Luis Ramírez. Sergio de Jesús. Jessica Hernández. Todas mis compadres, las chicas encantadoras. Hoy en esta noche nos acompaña. Gracias por complacerme. Ana Carraco. Rico. Rico. ¿Cómo dice? Rumba. La rumba. El sabroso de los cabos, el Miguelón. Sonido. Charanguero. ¿Ahí cómo dice? ¿Ahí cómo dice? ¡Ea! Rumba, Kim Pumba. Anita González. Trabajando y bailando. Ándale, Anita, Llegan los saludos para la familia Ramón. Hoy en esta noche, Alejandro Vidales, la gente de Tlalnepantla. Ajá. Y ahora, Charanguero. Escucha. Saludos para Anita González. Jessica Hernández, mi comadre. Francis Lima. Hoy con quién? El sabroso de los cabos, Charanguero. ¿En qué dice? como dices, Y que bailen las chicas encantadoras. Pedraza, Eso para mi comadre Flor Estrada. ¿Dónde está mi comadre? ¿Dónde está mi comadre? Ah, ya la vi. Esos saludos para Nacho Serrano. Para Sonido de Raquiu. Desde Zacatenco, Tlaxcala. ¡Ea! y con ustedes, el pianito sabrosón del grupo. Viene el ritmo y el sabor para Eric Dinastía Lara. Hoy en esta noche nos acompaña. Hoy en la Traviesita Encantadora. La página de los sonidos en Nueva York. Ariana Pérez. Alex Aguilar. Y a Pedraza. El sabroso de los cabos, Charanguero. Que llegó Marce. Que llegó Marce. Toda la gente de Querétaro. Escúchala. Escúchala. Ahí con el grupo cuál. Pues como que cuál. Pues como que cuál. Ajá. Así se llama. Alex Aguilar, Jessica Hernández, todas las chicas encantadoras. Rico. Esos saludos para el amigo Eric y Dacia Lara.
Me lo dijo Francis Lima, claro que sí. Estás escuchando tu radio favorita, Traviesita Encantadora.